You're listening to Adventist World Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. No iti sa paapo mangeg moti meko denggem kadtoy araraw ko napas nek dawat ko tulungan na kapo ita agday dayaw ken ka ikanak met iti pigsa agbiaga natal na Espiritung anaimbag mangiturong kanyak nalinteg da lanpag naat. Iti daytoy nga oras iti agsapa ayaten nga gagayem ken kakabsat dakkel launay iti panagyaman tayo kini Apo Dios agsipod pacheck launay nga iti tunggal maysa kada tayo ket addamanen nga inpayan na iti biag ken inpay na iti pigsa ken salunat tayo ken kadagiti gagayem ken kakabsat tayo nga daan kadagiti ananayen iti bagi pacheck launay nga ni Apo Dios inpayan na kayo iti panakapabangar ken dagiti met kakabsat gagayem nga daan kadagiti problema no inkamang tayo ken ni Apo Dios pacheck launay nga datayo ket ipayan na iti panakapalagan kadagiti babantot kadagiti kaungan kadagiti puspuso tayo. So nga iti daytoy nga agsapa ipay tayo iti naindaklan nga panagyaman ken panangidayaw kini Apo Dios gaput iti intayo manen panagaramid kadagiti aktibidades tayo iti daytoy nga aldaw ket rugyan tayo ayaten nga gagayem ngin kakabsat babaen iti intayo panang dengeg, panang basa, kadagiti sumagmamano nga paset, dagiti sasao ni Apo Dios nga mangiturong kadatayo iti adadapay nga panakamo, panagmatalek. Isu nga iti daytoy nga agsapa pagyamanan tayo unay isuna kang runana iti daytoy nga radio station iti Adventist World Radio Ilocos Sur 88.5 FM iti programa tayo Morning Devotional ket pudno unay ayaten nga gagayem ngem kakabsat nga daytoy ket mangted kada tayo iti kankanayon nga panaka lawag kadagiti sasao ni Apo Dios no daytoy ket denggen sukimaten ken kastamet nga salimetmetan tayo ida isu nga iti daytoy nga agsapa awisen kayo ayaten nga gagayem iti intayo manen panangidatag kini Apo Dios dagiti bagbagi tayo
babaen itin tayo panagkararag. Amami nga Dios nga managayat ken manakabalin, iti daytoy nga oras iti bigat, ipaymi iti naindaklan nga panagyaman ken panangidayaw mi ken kaapo. Agsipud ta sika iti Dios nga mangipaay kada kami iti biag, sika iti Dios nga mangipaay kada kami iti pigsa wenno bileg, tapnon iti kastaapo mabalinda ka nga idaydayaw kadagiti panagbiag mi. Dawaten mi kadi nga idalan na kami babayan tinasantuan nga espiritum. Agyaman kami Apo ta sinungbatam daytoy nga kararagmi. Ket dagitoy dawaten mi itinapateg nga nagan ni Apo may Jesus. Amen. Iti panagpatpatuloy tayo ayaten nga gagayem ngin kakabsat, imdengan tayo man iti maysa nga kanta nga napauluan, O Jesus agyamanak. Iti suheto tayo iti daytoy ngagsapa wenno iti paulo iti adal tayo kakabsat ket panagtulnog keni Apo Jesus. No kunaen tayo nga datayo ket Kristiyano, daytoy ket ipasimudaag na nga datayo ket may maysa ken sumursurot wenno agtulnog tayo kini Apo tayo nga Jesucristo. Makipadamot daytoy iti panagmaymaysa iti Dios Ama ken ni Apo Jesus ken uripay iti nasantuan nga Espiritu. Isu nga iti sarita nga Kristiyano ket no utoben tayo nga naimbag addaan iti nakaununeg ken dakkel nga kaypapanan kang runaan na iti nasantuan a panagbiag. Iti teksto tayo nga mabasa ayaten nga gagayem ken kakabsat ket masarakan iti 1 Juan chapter 2 verse 6. Tiag kuna nga agtalinaed ken kuana, rebeng namet ti magnaakas pannagnana idi. Isu nga panagbiag, panangtulad keni Kristo, daytoy isu ti kababalin nga inaldaw-aldaw iti maysa a Kristiyano. Agsipud ta no kunaen ta gayem ken kabsat, wenno kunaen tayo nga agtalinaed tayo ken kuana, rebeng tayo met ti magnaakas pannagnana. Isu nga iti na Kristyanuan a panagbiag, pudno launay nga no daytoy nga na Kristyanuan a panagbiag kayat na nga ibaga kada tayo nga sumursurot wenno agtulnog tayo keni Apo Dios. Adda dagiti sumagmamanong nga maadalta ayaten nga gayem ken kapsat ko, ijay umuna kasapulan ngam ammutan ni Jesus ken addaanta itinananay a panagtalek ken kuana. Iti panagtulnog wenno isusurot ken ni Apo Jesus, kasapulan ngam ammuta daytoy nga sursuruten ta. Kasapulan nga maamuanta no siya sino daytoy nga Dios nga patpatyenta, ket kalpasan na maaddaan ta iti naananay a panagtalek ken kuana. No kitain ta iti maysa nga
teksto iti Daniel 11 verse 32. Ket ibagana iti kastoy, ket dagijay agaramid as sidadangkes a maibusor iti tulag. Pagbasawangan nanto ida agapu kadagiti panang paspasablog. Ngem dagiti tattao abigbigan da ti Dios da, napigsadan to, ket agaramid danto ti nakaskas daaw. Daytoy man iti kayat ko nga italmag ayaten nga gagayem ngan kakabsat, ngem dagiti tattao abigbigan da ti Dios da, datayo at tattao nga makamamo bigbigan tayo ti Dios, kunana ditoy napigsadan to ken agaramid danto tinakaskas daaw. No subyanan tayo, wano kitaan tayo iti maysa nga kapadasan, ito'y matlaeng Daniel chapter 3, iti verses 17 kan 18, daytoy kapadasan dagiti gagayem ni Daniel, da Ananias, da Misael, keni Azarias kakabsat. Ket ditoy patsek launay no kasano iti kinauneg iti panakamamuda iti dayjay Dios nga pagdaydayawan ken pagserserbianda. Agsipud tano kitaan tayo iti daytoy nga paset iti pakasaritaan. Iti Daniel chapter 3 17 ken 18, ibagana iti kastoy. Wano mabasa tayo, no kasta ti Dios mi isu apagserbian mi, mabalin na kami nga isalakan iti hurno asumsumged ken dumardarang. Ket ita imam o ari, ilapsut na kamto. Ket no saan may pakaamu kuma ken ka o ari, aday ta Diyos mo di kam to pagserbian, ken kastamet di kam to pagdaydayawan tiladawan abalitok nga impatakder mo. Anyan nga kinapudno ayaten nga gagayem ken kakabsat, no kasano nga dagitoy nga agtutubo ket adanda iti nauneg nga panakamammo iti Dios a pagserserbianda. Uray pa'y dumtengdan iti tiyempo nga kinarigat, wano narigat agsipud ta patyenda nga uray no saan isuda nga isalakan ti Dios nga pagserserbianda iti dayjay sumsumged nga hurno, ayaten nga gagayem ken kakabsat kunada saan kaminto nga agserbi ita Dios mo ken iti ladawan abalitok nga impatakder mo. Isu nga dagitoy nga kapadasan mangipaneknek gayem ken kapsat ko nga addaanda iti nauneg nga panakaammo panang surot wano panang tulnog kadagiti nasantuan asasao iti Dios. Kastamet no basahin ta iti John 15 verse 10. No tungpalin nyo dagiti bilbilin ko, agtaeng kayto iti ayat ko. Kasla ti panang tungpal ko kadagiti bilbilin ni Amak, ket agtaengak iti ayat na. Isu nga iti Dios ayaten nga gayem ken kabsat ko, ket idarirag na dayjay nan anay nga panagtulnog, dayjay na anay a panang surot, iti dayjay pudno a Dios nga isu iti mangipaay makaammo kadagiti kasapulan tayo ken kang runaan na ipaay na dayjay pannakaisalakan tayo. Iti may kadua ayaten nga gayem ken kapsat ko, napnuda iti Espiritu Santo ket nabalbaliwanda. Ijay umuna itatay, masapul nga adan tayo iti panakaammo ken ni Apo Dios wenno ni Jesus, ken maadaan tayo iti nananay nga panagtalek ken kuana. Iti may kadua
na nuda iti Espiritu Santo ken nabalbaliwan ti kababalinda. Iti John chapter 3 verse 5, simungbat ni Jesus, pudno kunak ken ka, no ti maysa saan amayanak iti danom ken iti Espiritu, saan na amabalin ti sumrek ti pagarian ti Dios. Inbagana ni Apo Jesus ayaten nga gagayem ken kakabsat, nga dayjay saan amayanak iti danom ken iti Espiritu, saan na amabalin ti sumrek iti pagarian ti Dios. Iti nasantuan nga kasuratan, iti danom isimbuluan na daytoy iti panangugas, iti basol kang runana no maitaneb babaen iti bautismo. Ket iti Espiritu isumet iti mangted kadatayo iti pannakaawat kadagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. Ket mabalbaliwan dagiti kababalin tayo. Agsipud tano adalen tayo iti Aramid chapter 2, daytoy dagiti tattao ijay nga daan iti panagtataripnong ururayan da dayjay kari ni Apo Jesus nga panakaited iti nasantuan nga Espiritu, ket addaan da kadagitoy nga kababalin. Nalawagan iti sao ti Apo, nalawagan da, nakita da, nananay iti panakaawat da kadagiti sasao ni Apo Dios. May kadua, managkararag agsipod taaddadang agtitipon sangsang kamaysada. Agkarkararag da ket ururayan da dayjay panakaited iti nasantuan nga Espiritu kadakwada. May katlo, managayan ayat da. May kapat, managdaydayaw da iti Apo kang runana iti aldaw a panaginana. May kalima, natakneng iti kababalinda, adanda iti nabanayat nga kababalin wenno natakneng ayaten nga gagayem ken kakabsat. May kanem adanda iti panagbaligi kadagiti adu a pakasuutan wenno pakarigatan iti panagbiagda. Ket iti may kapito, napasayaat a kababalin a makaawis kadagiti tattao. Malagip ko dayjay adal tayo idi kadaytoy napalabas nga lawas. Napasayaat a kababalin a makaawis. Kumusta iti kababalin nyo ayaten nga gayem gan kabsat ko? Kumusta iti kababalin ko? Daytoy kadi nga adda nga kababalin ko kat napasayaat nga kababalin nga daytoy kat makaawis kadagiti gagayem ko, kadagiti gagayem yo, nga mangted iti dayjay na nalawlawa apan nakaawat kadagiti nasantuan asasao ni Apo Dios. No kita enta iti may samanen nga teksto iti umuna nga Pedro chapter 3 verse 15, no diket patgenyo ni Kristo akas Apo kadagiti puspusoyo, maaddan kayo, madadaan kayo asumungbat, iti so amin mangintuod kada kayo, tigapu ti inanama nga adda kada kayo. Ngem si papakumbaba ken si dadayaw. Anyan nga nagimbag nga kasuratan nginted ni Apostol Pedro ayaten nga gagayem gan kakabsat. 1 Peter chapter 3 verse 15. Agsipud tapatsek nga addaan tayo kadagiti sursuro ken kababalin ayaten nga gayem ken kabsat ko, agpaay iti dayjay inanama nga ited iti Dios wenno dayjay inanama nga naibatay iti Dios. Ket mabalin nga sa agsaludsudda kada tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat, ket kasapulan nga datayo ket
addaan iti si papakumbaba ken si dadayaw. Adda dagiti mabalin nga mabuybuya tayo kadagiti YouTube, ti Facebook, kang runan na kadagiti mangi yadadal kadagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. Yamno na duma adda dadagijay paset nga kaslaman laeng aramiden tayo a pagkakatawaan wenno jok dagiti sasao ni Apo Dios. Ngem iti balakad na kada tayo ni Apostol Pedro si papakumbaba ken si dadayaw no kasano tayo nga trataren dagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. Ijay umuna itatay ayaten nga gagayem ken kakabsat masapul nga mamutayo ni Jesus ken addan tayo itinananay a panagtalek ken kuana. Iti may kadua napnuda iti espiritu ken nabalbaliwan. Iti may katlo si ayat nga ibingay ti ebanghelyo. Daytoy kat kanayon nga familiar kada tayo iti Matthew 24 verse 14 kang runana iti Matthew chapter 24. May papan kadagiti paspasamak kasakbayan iti dadateng ni Apo tayo nga Jesus iti Matthew 24 verse 14 ket daytoy ebanghelyo ti pagarian may kaskasabantoy ti amin a lubong tapno mangpaneknek ti isu amin a nasyon ket iti kasta umayton ti panungpalan. Daytoy iti maysa kadagiti wenno kang runaan ayaten nga gagayem ken kakabsat. Dayjay talagan nga yaay ni Apo tayo nga Jesus. Uray no awan iti petsyana daytoy awan iti nalanad nga tiyempo ngem inton may kaskasaban iti ebanghelyo iti pannakaisalakan iti suamin a lubong umayton ti panungpalan. Umayton ni Apo Jesus. Kunaen met ni Apostol Pablo iti surat na iti Roma chapter 1 verse 16. Tadyak ibain ti ebanghelyo ta isu ti pannakabalin ti Dios a maipaay iti pannakaisalakan ti tunggal maysa a mamati umuna iti Hudyo ken iti met Grego. Maysa nga kapadasan ayaten nga gagayem nga kakabsat. Iti maysa nga anak ni Apo Dios. Maysa nga ministro ni Apo Dios nagbalin nga district pastor iti Southern Ilocos Sur. Ket daytoy iti kanayon na nga ibaga kanyak. Nga iti kang runaan nga trabaho tayo. Manong kuna na kanya, manong tiawag na. Iti kang runaan nga trabaho tayo ket isu iti panagibanghelyo, isu iti panangiwaragawag, panangibingay kadagiti makaisalakan asasao ni Apo Dios. Ket pudno launay ayaten nga gagayem ken kakabsat. Ket daytoy ket ko nga ibaga itinagan na ket agyaman ak unay ken ni Apo Dios subabayan ken kuana ni Pastor Franny Pajarito. Hello Pastor, no dumdumngeg ka, o nagbuybuya ka. Talagang saan ko nga malipatan. Takas kini Apostol Pablo, jak ibain ti ebanghelyo. Taisu ti pannakabalin ti Dios a may paay iti pannakaisalakan ti tunggal maysa a mamati. Umuna iti Hudyo ken iti met Grego. So nga nagimbag ayaten nga gagayem ngan kakabsat. Iti verse 17 ibaga namet ditoy iti Roma chapter 1 met laeng. Ta iti daytoy maipakaammo ti kinalinteg ti Dios. Manipud iti pamati agingga iti pamati. Kas iti adda a naisurat tinalinteg agbyag to gapu iti pamati.
So nga, daytoy may katlo ayaten nga gagayem nga kakabsat. Pacheck launay nga adu dagiti banbanag nga mabalin tayo nga ibingay. Iti may katlo si ayat nga ibingay iti ebanghelyo ti pannakaisalakan. Iti may kapat ayaten nga gagayem nga kakabsat. Addaanda iti puso ang managited ken saan anay bubukudan agpaay iti trabaho ti Dios. No kita enta iti surat metlaeng ni Apostol Pablo ken ni Timoteo, umuna nga Timothy chapter 6 verse 6 ayaten nga kakabsat. Ket mabasa ta iti kastoy. Ngem tinadyusan abiyag dakkel agunguna no buyugen ti pannakapnek. Umuna nga Timoteo chapter 6 verse 6. Ngem tinadyusan abiyag dakkel agunguna. Nya ti bagana kada tayo. Ngem tinadyusan abiyag dakkel agunguna no buyugen ti pannakapnek. No kita enta ijay ununa na ayaten nga gagayem ken kakabsat ibagan na ditoy nga sursuro iti sapasap. Adda ngamin iti mabasa tayo no basaen ta iti verses 3, 4 ken 5. No adda mangisuro iti sabali ken saan nga umanamong kadagiti makapakaradkad asao ni Apo tayo a Hesu Kristo ken ti sursuro amayan nurot iti kina singpet. Isu natangsit nga awan ti ammuna no diket adda nasakit nga ayat na kadagiti kulkol ken panagsususik dagiti sasao. Isu apaggapuan ti apal ringgor pananguy-uyaw ken panangipagarup adakes. Iti verse 5 panagsungsungbat dagiti tao adakes tinakemda ket naawananda ti pudno apagarupenda at tinadyusan abiyag maysa apagsapulan. Dayto man iti kayat kong kitaan tayo ayaten nga kapsat. Agsipod ta no kitaan tayo kadagiti aglawlaw tayo adda dagiti kakastoy nga banbanag apagarupenda at tinadyusan abiyag maysa apagsapulan. Isu nga inbasak kada kayo kakabsat dayjay verse 6. Ngem tinadyusan abiyag dakkel agunguna no buyugen ti pannakapnek. Numapanta iti verse 11. Ngem sika o tao ti Dios pagtalawam dagitoy abanbanag ket sumurot ka iti kinalinteg ti kinasingpet ti pammati ti ayat, ti anos, ti kinaemma. Yan nga nagimbag nga balakad kada tayo kakabsat. Iti daytoy nga agsapa. Ket iti maudi, iti may kalima ayaten nga gagayem nga kakabsat, daytoy nga lubong ket saan nga isu iti pagtaengan tayo. Iti Hebreo 11 verse 3, kas mayanurot iti pamati, natayda amin dagitoy adidapay inawat dagiti karkari. Ngem nakita da, 11 verse 13 kakabsat gayam. Ngem nakita da ket linugayan da ida, manipod iti adayo ket inpudno da nga isuda gangan na etda ken agpagpagnada tirabaw ti daga.
Pudnula unay nga uray pay kadagiti mununan nga namati manipod iti panakaparsua iti lubong dagiti anak ni Apo Dios na ited dagiti karkari kadakwada numan pay nataydan ket saanda nga inawat dayjay nga kari ngem adda-anda iti namnama ayaten nga kapsat agsipud ta manipod iti adayo ket inpudnuda nga isuda gangan na etdaket agpagpagnada iti rabaw iti daga. Uray met kada tayo ayaten nga gagayem nga kakapsat. Iti daytoy nga tiyempo, mabalin nga addaan tayon iti ragsak, rag-o kadagiti kaungan, dagiti puspuso tayo, iti dayjay panangpaspasungad, iti may kadwa nga yaay ni Apo tayo nga Jesus, ket alaen na tayton, ijay lugar wenno ijay langit nga insagana na nga pag naedan dagiti nagtulnog ken kuana. So nga iti daytoy nga agsapa agyamanak mabalin agyaman tayo ken ni Apo Dios agsipud ta adda dagitoy nga mabalin nga mangmangig tayo ket iti personal nga panagad-adal tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat ket maadda dagitoy kada tayo ket addaan tayo met iti rag-o si papakumbaba ken si dadayaw nga mangibingay met kadagiti sabsabali. So nga iti umunang inadal tayo masapul nga amammu tayo ni Jesus ken addaan tayo iti nananay a panagtalek ken kuana. May kadua mapno tayo iti Espiritu Santo. Dawatan tayo iti Espiritu Santo ket mapno tayo ket iti kababalin tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat ket mabalbaliwan. May katlo si ayat tayo met nga ibingay iti ebanghelyo ti pannakaisalakan. Ti may kapat addan tayo iti puso ang managited ken saan ana imbubukudan agpaay iti trabaho ti Dios. Ket iti maudi daytoy nga lubong ket saan nga iso iti permanente a pagtaengan tayo. Adda iti insagana ni Apo Dios nga pagtaengan dagiti tattao nga agtulnog ken sumurot kadagiti bilbilin ken pagayatan na. Daytoy ayaten nga gagayem ken kakabsat iti ababa nga adal tayo iti daytoy nga agsapa ket patsek launay nga ni Apo Dios tulungan na tayo tapnon iti kasta ket naun uneg pay dayjay panakaammu tayo ken kuana. Awisen kayo gagayem ken kakabsat itin tayo panagkararag. Managayat ken manakabalin nga Dios iti daytoy nga oras iti agsapa. Binasami dagiti paset dagiti nasantuan nga sasaom. Tulungan na kami kadi Apo nga madda dagitoy iti panagbiag mi. Ken kang runan na iti panakairaman mi panakipaset mi iti trabahom. Ket patyan mi Apo Dios nga may waragawag iti ebanghelyo iti panakaisalakan ti so amin nga lubong. Daytan iti tiyempo nga ururayen mi nga ni Apo mi nga Jesus isu ket umay. Iti daytoy nga agsapa agtultuloy kami nga umararaw ken ka Apo iti pannalakdim mo kada kami. Iti daytoy manen nga aldaw sanlaeng nga kadagiti kada kami urepay kadagiti paset ti pamilya mi dagiti kakabsat mi ti pamati dagiti gagayem dagiti amammu mi Apo. Urepay met dagiti pakasapulan mi iti inaldaw patyen mi nga sika inpaay mo dagitoy. Ket agyaman kami unay ken ka. Ta dagitoy Apo iti dawaten mi iti napateg nga nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Daytoyen ayaten nga kagabsat iti naglepasan iti adal tayo iti daytoy nga agsapa ket madaydayaw ni Apo Dios kang runana iti agtultuloy nga panakaramat iti daytoy radio station iti Adventist World Radio Ilocos Sur 88.5 FM
Ket kastamet nalaos iti panagyaman ko kani Pastor Arman iti agtultuloy nga kinaanos na nga mangi mangkadkadwa kada tayo wano kanya kiti daytoy nga stasyon. Ket thank you very much Pastor Arman ni Apo Dios ti may dayaw. Ket sapay ta ni Apo Dios agtultuloy nga mangipaay iti panakaawat panakamo iti tunggal maysa kada tayo. Naimbag nga agsapa tayo amin ayaten nga kapsa. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM.